Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ano tinene kutitu ndi masana, ndiye ndikulandireni. Tikakhala kuchipembedzo kwathu timanena kuti nthawi inoyo ndi ya Bible study. Makamaka tikakhala pa mpingo wa Seventh Day Adventist kumene ine ndikuchokera. Ndikulandireni abale. Lero ndi tsiku la Sabata na ndinalola kuti ndikwaniritse mawu amene Bible likuti nkhosa ina inasowa pakati pa nkhosa 100. Bible limatero ndi akuti zidasala 99, koma mulisha mbusa anasiya 99 nkukayang'ana imodzi. Ndiye lero ndi tsiku la Sabata ndinafunika ndikakhale ku nkhosa 99. Koma inuyo mbale munandiyimbira kuti munachoka ku South Africa ndipo munali ndi maumboni amene munali nawo, mwakhala mukudandaula kuti mutabwera. Ndiye ndinaona kuti ndibwere ndizakuthandizeninso mwa Ambuye, tizathandizane mwa Ambuye. Pokhala munthu sathandiza nzache amathandizani Mulungu. Koma kuchokera muzimene mundifotokozere tione kuti Mulungu atiyendetsa bwanji. Ndipo mmene ndimabwera ndimaona kuti kunoko ndikubwera ndekha, ndipo ndizapezanso inuyo. Komabe ngakhale tsiku la Sabata ndinakonda kuti chiyanjano cha Mulungu cha mapemphero alero ndipange inuyo ndi ine ndi banja langa ngati mmene tabwereramo. Koma zikomo kuti mmene ndafika kuno ndakupezani kuti mabanja sinu nokha, mulipo angapo ochokera ku zipembedzo zolekanalekana. Zangotivuta kuti mmawa uja sitinakwanitse kujambula. Ndikukumbukira kuti kumene tili kuno tili ku Lifidzi Admark, nyumba ozungulira Lifidzi Admark, nyumba ina pamenepo pamene tikupanga Bible study ya masanano. Koma yakummawaku tinazungulira pa manyumba ozungulira chipatala cha Matumba. Ndikuti ndili ku Lilongwe kumalowera mtunda wa Magomero kuti muzikapita chakumalire ndi Mozambiki kumene ndili. Komano mwachidule ndikanena kuti Matumba Lifidzi Admark ndiye kuti mumakhala kuti mwawoloka Lilongwe, tsopano muli boma la Dedza, chifukwa boma la Dedza ndi Lilongwe lidachitana malire ndi Dyamphwi. Kuti mwawoloka Dyamphwi kufika mtunda wa Mphanyama mumakhala kuti mwalowa Dedza. Ndiye kuti kumene ndili kuno ndi ku Dedza. Dedza yodutsa mitundu kukawoloka Dyamphwi, ndiye kuti mwasiyana naye Lilongwe. Tsono zikomo kuti ndili mboma la Dedza, koma ndili chakukona kwa boma la Dedza kuti muzikafikanso mtunda wa Dzalanyama kumene amakutcha kuti ku Lifidzi Admark. Kumeneko kuli ka Admark kamene kamuzu anali amuna aja abale. Paliponse pamene pali Admark mumakapezapo kuti pali mtengo wa malayina. Ndipo malayina chinali chani kwa kamuzu kwa Admark. Ngati mungayende pafupi dziko lonse la Malawi, chizindikiro chakuti pamalopa panali Admark kapena kuti pali Admark yomanga kamuzu, mumapezako mitengo ya malayina. Padali chinsinsi. Koma lero sinabwere kuzafotokoza zinsinsi za mitengo ya malayina yopezeka m'Admark a dziko la Malawi yodzalidwa ndi kamuzu. Ankafunanji chifukwa inali directive from kamuzu banda. Akangomanga Admark pamayenera kudzalidwa mtengo wa malayina. Ndipo anyamata ochokera ku CCDC, Capital City Development Corporation, masiku amenewo mogwirizana ndi City Council amatenga tractor yawo
kutenga mbewu mbande za malaina kupita kukadzala pamene kamuzu wayikapo adimaki yake. Muyenda konse kunsalu pati mungayende lumbadzi mukazungulira pamene pali adimaki mumapezapo mitengo ya malaina imene mwayipezayi. Mchani chimenechi ana Mulungu? Ndikadakhala kuti ndabwerera imeneyo tikadakambirana nkhani imeneyo, koma lero ndimati mundilole kuti tiwerenge mawu a Mulungu. Ndipo mawu a Mulungu tiwerenge tatenga m'buku la Mariko, Mateyu. Ngati Ambuye angalole tipita ku buku la Yesaya kumene tikapezekonso buku la Levitiko komanso buku la Efeso. Mmene mundimene tiyende ndikuti zolembera zanu mabaibulo anu akhale pafupi. Ndipitirize kunena kuti ndadandaula pang'ono kuti sitimajambula ngati mene tikuchitira pano. Inuyo m'bale munandiwenderera, nanga sitaonani munanditumizira anthu kauza anthu kuti abwere, ine mati ndidzakumana ndinu nokha, koma kuno tapeza anthu. Tsono mmawa ujatu zimene timaona zija kunena moona ndazikhumbira akanakhala kuti anthu akanamva nawo. Chabwino ngakhale kumva kokha akanaona akanamva, ngakhale kuona sakanaona koma kumva kokha akanamva, chifukwa tinali kukambirana za nyumba yayikulu kwambiri ku fuko la mtundu wa Chichewa imene imagwirizira mitundu yonse yakapembedzedwe ku mtundu wa Chichewa kutsogolera nyumba zonse. Chiriza, timanena kuti chiriza chikuposa Kamuzu Palace, chiriza chimaposa Mtunthama Palace, chiriza chikuposa Moody House, chimaposa Sanjika, angakhale Chikokobe akunama. Namu kafika ku Chichewa kunena za ziriza. So nkhanija inandipasa chidwi kwambiri chifukwa inabwera ngati mafunso, ndipo tinaenda mpaka tinakafika ena mwamanda ndiye tinakaona design ya ziriza, ndipo Ambuye anandithandiza chifukwa ndimafotokozera design iliyonse kulingana ndi mmene anamangira kuti nanga chimenechi chimatanthauzanji. Choncho taphonya zofunikira kuti anzathu akanamva nawo, koma ndabwera ndekha chifukwa ndimatinso ndikupita kukhomo kwa munthu osati ngati kunsonkhano. Choncho ningoyamika kuti zikomo takumanizana ndipo tili limodzi. Mulungu apitirire kukusamalirani abale amene muli pano. Phunziro limene tiphunzireli likuchokera ku mafunso amene munandifunsa mmawa uja, ndikuti masana ano kukadakhala kuti tili kuchali chikwathu, imeneyi ndi imene timayitcha kuti Bible study. Ndiye pokhala kuti ino ndi nthawi yolima yopalira, inuyo ndazipembedzo za mitundu yolekanalekana, simusunga sabata ngati mene ndilili ine, komabe mwachiyesa chamwayi kuti mutha kubwera mumangomva twaibu ena mwatero timafuna tidzaone, tinangomva maudio, sindinadziwe kuti mukhala kwa anthu ochulukabe chonchi woti mudzandione. Komano phunziro tichite masana ano likupita kwambiri ku nkhani yokhuzana ndi ziwanda, chifukwa funsolo linachokera kwa mayi amene panopa ndikumuona kuti wachoka, mwina atipeza mudzamfotokozera kapena mudzamgawira audio iyi kuti ndimayankha funso lija. Anafunsa kuti chifukwa chani munthu amene wapemphereredwa m'machalichi mwathumu walandira deliverance, kutenga kwa nthawi timakampezanso kuti yangundikanso. Zimenezi zimabwera pa zifukwa ziti. Tsono ndiyamike kuti kuyankhaku tikuyankha ndi kugwiritsa ntchito malemba, tigwiritsanso ntchito kudziwa kumene tili nako, kamba kankhani yokhayo mwangokhuza kuti ziwanda. Ndiye ine ndikupasani mutu wa kuyankhaku
ndikhala ndi mitu iwiri. Mutu woyamba ukhala kuti kodi mumadziwa komwe ziwanda zimapita zikatuluka mwa munthu? Kuyankha kwanga ndi yankha kumeneko. Kachiwiri, mutu wa yankho lomwelo, phunziro lomwelo, ndifunsa kuti mapiri amasunthidwa ndipo amangonyamulidwa nkukayitidwa pena. Mwa njira ina, mapiri sasungunuka koma amangonyamulidwa nkukayikidwa pena. Ndi chikhulupiriro. Ndikudziwa kuti mubalalike pang'ono mpaka nditayamba kudusa muzimene ndatchulazi ndi pamene mungayambe kumva. Na pali zifukwa ziwiri kapena zitatu zimene ndikufuna ndiphunzitsire phunziro lokhuzana ndi ziwanda pazokha. Ziwanda kapena kuti mizimu yonyasa ndi angelo akugwa amene anagwa kuchokera kumwamba kubwera ku dziko lapansi lino, koma ali ndi mtsogoleri wawo amene ankamutcha kuti Lucifer, amene lero ifeyo timamutcha kuti Satana. Ine ndagwiriraponso ntchito kanthawi kena kake mpaka anyamatawa otchedwa ziwandawa timakumana ndikugwirira ntchito limodzi ndisadapulumuke kufika lero mmene ndililimo. Ndi explanation yanga yakuyankha nkhani zikakhuza ziwanda imakhalako bwino. Ndine right candidate kuyankha mafunso okhuzana kuti kodi ziwanda zimapita kuti. Menemu ndi mmene tiyambire. Tsono tiwerenge mawu amene tiwapeze pa buku la Marko chapter number 11 ndipo tiwerenga verse number la 23. 23 ikuti, ndithu ndinena ndinu kuti munthu aliyense akanena ku phiri ili tanyamulidwa nuponyedwe m'nyanja, wosakayika mu mtima mwace, koma adzakhulupirira kuti chimene chinena chachitidwa, adzakhala nacho. Ndikulankhula nkhani yokhuzana ndi ziwanda, komano ndakupasani verse la Marko chapter number 11 pamene tikumva kuti mapiri. Funso langa lachiwiri mu phunziro limeneli likhala lakuti kodi mapiri anu amene anasunthidwa nthawi ina yake anapita kuti? Tiyambe nchoncho. Munthu amatha kukhala ndi ziwanda ndipo ziwanda zimalowa mwa munthu. Ndinene kuti ziwanda zitabwera ku dziko lapansi zinafikira magawo atatu amene ine ndimadziwa kumene kumakhala ziwanda. Gawo loyamba ndi mthupi mwa munthu, Mateyu 12:43 mpaka 45. Tiwerengaso verse limenelo. Malo achiwiri ndi malo opanda madzi kapena kuti malo owuma. Mchingereza amatcha kuti dry place. Amenewa ndi malo amene mungapeze choyamba ku Yesaya 13:21, tidzawerenga Levitiko chipangano chakale 16 verse number 10, komanso malo achitatu mumlengalenga ndi tidzapeza a Efeso chapter number 6 verse number 10. Koma nkhondo yayikulu kwambiri imene imachitika ku dziko lapansi ndi funso limene amayi aja anafunsa, limene ine ndikulikonzetsa pakafunsidwe kuti kodi munthu akachitidwa deliverance wamasuka mchifukwa chani amakapezekanso kuti ali m'mavuto koma atalandira deliverance? Mwina vuto lonso kukakhala lofanana ndi limene anali nalo kapena losiyana ndi limene anali nalo koma likukulirapo, koma analandira mamasulidwe. Chifukwa choyamba nchakuti ziwanda ndi mzimu ndipo sizifa.
ndiye ngati ziwanda zili mzimu sizifa, mukamapemphera mapemphero a deliverance mumangokhala kuti deliverance ija imangosuntha chiwandacho kuchipititsa pena. Ndimafuna pamenepo iniyo mupamvesese, ziwanda zija zimangotuluka mwa munthu nkupita pena. Kapena deliverance ndi mapemphero amene amakasuntha malo, pemphero limangosuntha position imene ziwanda zimakhala kukapitapo position ina. Ndimafuna kuti chimenechi chikhale chiphunzitso kapena ikhale mfundo yoyambirira kupereka yankho lakuti chifukwa chani anthu amene timapemphereredwa nthawi zina timakapezekaso kuti tuli m'mavuto omwe aja koma atatipempherera. Ndipo inuyo maka anzathu amene muli ku mipingo ya Pentecost mumakhala mutaona kuti munthu anagwa, anakuwa, tuluka, ndipo ndatuluka ndapita, sindichoka, ndikufuna abusawo, ineyo ndabwera kuzamuononga amene izi kulankhula zambirimbiri. Ndipo zosatira zache zimakathera kuti chiwanda chija chatuluka, delivered. Nonse kuomba m'manja mchisakasamo kwa munthu walandira mamasulidwe. Koma pa masiku awiri atatu chaka muzakampeza kuti munthu uja aliso pa mavuto ofanana aja, koma mwina mu dimension ina, mu angle ina, mu maonekedwe ena. Chimachitika ndi chani? Yankho loyambirira ndi kuti ziwanda ndi mizimu ndipo sizifa. Kulibe pemphero limene limapha chiwanda, koma pemphero limangosuntha chiwanda kupita kwina. Nawo chinsinsi ndi chakuti kodi azitumiki kapena opemphereredwa timadziwa kumene ziwanda zimakakhala zikatuluka mwa munthu? Chinthu chimenechi ndi chimene chingakhale njala yayikulu kwambiri pakati pa ambiri okhuzidwa ndi ziwanda, komanso amene timapempherera ziwandazi kuti zituluke. Timakhala ndi dark side yakusazindikira kumene ziwanda zikatuluka zimapita. Ndiye kuti munthu otulusidwa ziwanda ali ndi 99% kapena 100+% yokakumananso ndi ziwanda zija kudera lina kumalo ena, chifukwa mwine kumene munthu uja akulowera atamasuka kumatha kukhalanso kumene ziwanda zija zinasamukira kapena kumene zinakakhala. Chimene munthu uja akukagwirisa ntchito chimatha kukhala kuti ndi chinthu chimene ziwanda zija zinakhala zinachigwira kapena zimene zabisalamo. Now chifukwa chakusadziwa kumene ziwanda zija zathawira, zimapangisa kuti munthu akumane nazo nsanga ngati zinathawira dera limene iye uja wapitaso nsanga, waligwira nsanga, walipeza nsanga, walichita nsanga. Chifukwa ziwanda zija zimakhala kuti sizidafe koma zangothawa, zangosamuka. Now ndawerenga buku la Marko chapter number 11 verse number 23. Mapiri amangosunthidwa sasungunuka, koma amangonyamulidwa ndi kukayikidwa pena. Malingana ndi mene tamvera verse number 23 akuti ngati muzakhala ndi chikhulupiriro mudzalankhula ndi phirilo nyamulidwa kaponyedwe ku nyanja. Mugwirise ntchito chichewa chakuti nyamulidwa. Mapiri pano sakutipasa mapiri amene timaona awayi, komano akutipasa mtundu wina wa ziwanda, mtundu wina wa mavuto amene ndi mapiri anu. Ambiri anthu amene tikuapeza mdziko lapansi lino lerolo, kuphatikizapo inuyo ochepa tili muno, ndi ambiri amene atamvere nawo audio iyi, ali ndi mapiri awo, akukumana ndi mavuto omwewa. Adali ndi phiri, anapemphereredwa, ndipo phiri lija linanyamulidwa, koma kumene linakaponyedwa iwo osadziwako, anangoona kuti amasuka kuvutolo. Chifukwa chakuti sanadziwe kumene phiri lija linanyamulidwira nkukaponyedwa, amatha kuyenda chisawawa nkukakumana nalonso phiri lija mwa njira iyi kapena inayi. Chifukwa nthawi zambiri munthu amene akutulusidwa ziwanda amakhala pa mdima ndi kumene ziwanda zake phiri lake linapita.
inutu munamasuka muli kunchisi anakupempherera deliverance. Tsopano tu ine uli bwino ndipite mtawuni ya Lilongwe kuchoka kunchisi ndikafune ganyu, not knowing kuti ziwanda zija ndi phiri limene linanyamulidwa linakaponyedwa mtawuni ya Lilongwe, ndipo ino mumakakumana nazo ndipo zimachita meeting. Mkulu uja tinasiyana naye nthawi ija si uyo, makumana nazo. Ziwanda zatuluka kunoko anakupempherera ni delivered ndinu born again, ziwanda zinatuluka. Koma ponyamulidwa chifukwa limene lili ndi phiri zimangonyamulidwa sizisungunuka sizifa, kulibe pemphero limapha chiwanda. Ndi inu simunadziwe kuti zinachengedwa pano ndi zinakaponyedwa zinathawira ku Durban. Pemphero linalira ukali kwambiri la busa amenewo pothawa 328 km pa ora limodzi, 3900 km zakafika kumeneko. Inu nkafune ntchito ku South Africa mukapeza kuti poyenda mtawuni ya Joburg makosana aja akuonani, here we meet, akulu aja awa muja tinatuluka muja now titani kuti tilowenso mmenemu. Ndiye ziwanda zija zimakambano kumakulondola kumapanga plani. Ni pamene timaonera paja kuti munthu wachoka kuno ku Malawi ali ni mavuto au mphawi, ndipo tampempherera wasanzika bwinobwino kwa abambo wache. Baba une ngwaula, mama uno ulendo ngwaula ku Joburg ngasose, ndipo munthu amanyamuka ulendo kokasosa kukafunafuna mdziko la South Africa. Koma kuno atapemphereredwa ndi abusa ake, atapemphereredwa ndi ashehe ake with the whole belief kuti ine ndapulumutsidwa ku nkhawa za minyama, phiri langa lachoka, tsopano ndi mtima wa farewell ukupita, mwahagana ndakazanu palibe chovuta, yendani bwino yendani bwino. Olira misozi ya chimwemwe akutulusa misozi, bye bye, mwakwera monololama, mwakwera basi ya mtondoli wonse mukupita kwina. Koma pano tili ndi verse number 11, verse number 23, chapter number 11 verse number 23, phiri lanu lanyamulidwa. So pano simukudziwa kumene lapita, ndikuti phiri lija litanyamulidwa anakaliponya mu South Africa mu Joburg. Inu mwakwera basi pano 3 days, siku la namba 4 muli mu Joburg, mutsike pa park station zikuyenda chifukwa these are creatures, live creatures, zimayenda ndi za moyo, sikuti zimafa iya, zimapita momwemo. Achimwene yawo abale yawo akulu awo ayiwowa anaonekera ku mbuku la Yobo, anawafunsa kuti kodi mukupita kuti mani? Adayankha kuti ndikungoyenda ndikupita momwemo, samafa, ntchito yawo ndikuyenda. Nanenapo kuti tinakwirirapo ganyu koma ndi ombwambwana chifukwa palibe ngakhale siku limodzi limene adakationesapo nyumba imene ali nayo. Ndi ombwambwana. Mapresident athu timasankhawa amatilamulirawo amakhala ndi nyumba zawo, apita ali nayo yawo kumangochiko, akuyipasa zina lache lichika akuti chani ka ali nayo yawo. Naye ujeni ndani mbuyanga bakili anamanga yache kulimbi ku Sunnyside kandi kuchani amakhala kumene koko, anyamata anabulaya anamapita ukamuona kumekoko, ana ndevu zamu ayamapita ukamuona kumene koko. Now ali ni nyumba yawo, anamanga nyumba. Koma ine 17 years nkulu amene sindinampeze ngakhala ali ndi nyumba. Olochisakasa sana nditengereko, amangu ndionesa nyumba zomanga anzache, zomanga uyu ndi ujani ndi Michael Jackson wachiona nyumba chake, uyu ndi Billy Graham wamuona anamanga ichi, akuloza nyumba za anzache, tabwera kuno ni waita kakhala ndi alibe nyumba ina iliyonse. Akamera ujani uyu ndani uyu ndani mira anayambisa chiphunzitso ichichi ankakhalapo indetu akuloza nyumba koma za anzache, iye alibe yache. Now pokhala kuti amangoyenda, verse number 23 akutiuza kuti chikhulupiriro vuto lake sichimapha ziwanda koma chimangonyamula kukayika pena. So with this understanding ndikukuita nani atumika nzanga nonse amene mumachita deliverance kuti muyambe kuzindikira kuti mizimu zimene mumazitulusa mu anthu muyeneranso muzizipanga trace allocation
zapita kuti. Chifukwa chinsinsi chimenechi ndi chimene tsopano chimapangitsa kuti mapemphero anu adzioneka ngati opanda ntchito, chifukwa munthu uja mwampempherera ndipo ziwanda zija zatuluka. Chifukwa pano atiuza kuti phiri limangonyamulidwa. Now mapiri onyamulidwa aja mwampempherera lachoka, koma kumene lakayikidwa kodi lili kuti? Chiwanda chimene chichi chalowera mtunda uti. Nawa sopano maloyo anga Jairos pochoka kumudzi anapemphereredwa akakumana nazo ku South Africa. Azampita zinkwete amene anapemphereredwa, brother Zampita wapemphereredwa kunoko mmene ankapita kwawo, koma akuti atapita ku South Africa brother Zampitayo anakakumananso ndi mavuto. Nkumadabwa kuti umphawi uja ndinapemphera, makolo ndikundifunira ndalitso, mkazi ndikundifunira ndalitso, koma still umene ndafika muno mu dziko la South Africa ku green pasture ndikukumananso ndi mavuto. Ndizotheka kuti chapter number 11 verse 23, phiri lanu litachoka linasamukira, linanyamulidwa ndipo linakaponyedwa mu Joburg, mumakakumana nalo ndi anyamata achamati here we meet again. Chakumanaso tukuno kodi si Jabiru, ndi Njomba Jabiru kumene nina ziwandatu fama ndi matauni monga ndi magaya amakonda mmatauni makosana mina amayenda apisa ntumba waya daily usiku ndi usana kuyenda alipogona ngati akatopa apuma ngati amatopa basa kuyenda yenda mini muja iniyo mukhala mpaka station muja zili momo zoti zinasamusidwa makwawo ndi mapemphero amene inu munapemphereredwa ndi abusa anu. Now chifukwa wawa ndi mapiri amene amangonyamulidwa ndi kukaponyedwa pena. Ndikukuyankhani mama zikoma kuti mwafika tsopano, chifukwa tayamba nkhani inuyo palibe. Mapiri oti angonyamulidwa ndi kukaponyedwa pena. Na mapiri onyamulidwa ndi kukaponyedwa pena pali kuthekera ponse 99-100% kukumananso ndi mapiri aja, kukumananso ndi ziwanda zija. Mundimvese pano muphunziro lankoli muyankho langali ndikamanena mapiri ndikunena ziwanda zimene zimachita torment moyo wanu, zimene zinkazunza thupi lanu, zimene tsiku lina munapita pakachisi abusa achipembezo chanu, akulu ampingo achipembezo chanu, munthu wina nzimayi wina anakuyikani dzanja kukupemphererani ndipo inu munaona kumasuka. Koma mutatenga nthawi ponyamuka kupita malo ena munakadabwa kuti mavuto akubwera, osasika mukuvutikabe. Ndi chifukwa chonena kuti ziwanda zimene zizi zikalowa mwa munthu, zikatuluka mwa munthu, zimapita kukasakasaka malo oti zikakhale. Tiye tithandizane ndi Mateyu, atithandize Mateyu chapter number 12. Timpeze Mateyu chapter number 12, tiwerenge verse number 43. Pamene pakunena kuti koma mzimu wonyasa utatuluka mwa munthu umapitirira malo opanda madzi kukafunafuna mpumulo osaupeza. Let me on you. Mizimu imene inuyo tsiku lina mapemphero amene anakupempherera ni munthu wina, inuyo ndikupeza mtendere. Akuluakulu amene acha atatuluka mwa inu ali pa ulendo oyendayenda kukafunafuna malo a mpumulo. Mwatsoka mpumulo umene inu mumaufuna mukukaufuna ku UK, nazonso zimapita ku mpumulo kukafuna mpumulo ku UK komweko. Inu mukukafuna green pasture ku Mozambiki, nazonso mwina zinasamukira ku Mozambiki, zitatuluka zinakaponyedwa ku Mozambiki, mwina zili kumeneko kusakasaka mpumulo. Mumakakumana wina kufuna green pasture, wina so akufuna mpumulo. Now awa samapeza mpumulo pawokha mpaka na atalowa gawo loyamba la mudzi umene ziwanda zimakhala, umene ndi thupi la munthu. Malingana ndi kufotokoza kwa Bible, Mateyu chapter 12 verse 43 mpaka 45, tapeza kuti pali malo atatu amene ziwanda zimakhala: mwa munthu, malo owuma, komanso mulengalenga. Now inuyo ndi munthu, ndi malo
awa akufunafunanso malo pa Mateyu chapter number 12 verse 43 akufunafuna malo okakhala inunso panokha ndinu malo ndiye kuti malo versus malo akuyang'anana inu mukukafunafuna malo oti mukapeze mpumulo nazonso zikukafuna malo oti zikapeze mpumulo zimapangitsa kuti mukumanenso nthawi zambiri mukapeza kuti ine ndinkasuta fodya ndi nasiya koma patenga nthawi mina 3 years fodya atasiya lero akundidandaulira kuti fodya uja ayambanso chayambisa fodya nchani akumananso ndi phiri limene linanyamulidwa zaka 3 zapitazo akakumana nalonso phiri licha gululu kodi mukumva bwanji mukuona bwanji ndimafuna ndikuwunikireni mokwanira bwino kuti mukamamva kuti ndinali pa mavuto ku Malawi mmene ndabwera ku South Africa ndili pa mavutonso sichikanthu kena iyayi munapemphereredwa ziwanda zija zidatuluka ndithu koma kumene phiri lija linakakhala kumalo kumene inuyo munapita ndipo munakakumananso ndi phiri lija koma mu dimension ya mtundu wina mmenemu ndi mmene ma demons kapena kuti ziwanda zimagwirira ntchito yawo ku dziko lapansi ndipo ambiri lero ndi ma victim amene akhoza kutidandaulira lero kunena kuti iwowa anali ndi mwayi olandira deliverance koma atalandira deliverance sanadziwe kumene ziwanda zawo zinapita ndipo ali ndi kuthekeranso lero kukumana nazo kawiri chaka chino ndi chachingati mutatuluka mu tchimo la chigololo nanga lero bwanjinso mwayambanso chigololo chicha chifukwa phiri lanu litanyamulidwa simunadziwe kumene linakaponyedwa kwanu kuzomba mwayenda ndi mbiri yabwino kuti munali ovuta ndipo kuvuta kunatha koma mmene mwakasunthira kukakhala mu mchesi kumene mapiri ovuta amathawirako mwakakhala mmene mucha lero mwayambanso kuvuta phiri losuta chamba lidansamusidwa mwa inu koma kumene phiri lija linakaponyedwa mundilande mwatsoka inu mwatenga ananu kukakhala nawo mundilande akakumana nalonso phiri lija lochokachoka lija chifukwa cha allocation ya kumene ziwandazi zimapita ndinene kuti follow up to demon allocation ndi phunziro lina la padera to follow up demon allocation kodi allocation ya ziwanda ili bwanji dimension ya ziwanda ili bwanji nanga kunoko kukuoneka kuti kunasamukira ziwanda za mtundu wanje nanga ine ndikhale bwanji ndili kuno chifukwa ziwandazi sizifa zimangosamuka kupita malo ena ndinene kuti zikatuluka mwa inu ziwanda ndikupita pena imeneyi tingaitche kuti zimenezi ndi mtundu wa ziwanda zimene zimatchedwa kuti external demons. The external demons ndikuti inuyo ndinu omasuka koma chifukwa chimene ziwanda zimabwerera mwa munthu ndi chimene chimakapezeka pa Yohane 10 verse 10 John 10:10 siku dzambala kuti ikaphe kuba komanso kuononga. So the mission akatuluka mwa inu imakhala kuti mission ya ziwanda is not accomplished until they accomplish the mission. Tamvera zikamatuluka zimanena kuti the mission it's not accomplished. One day we will accomplish our mission. Ndikuti pamene zikutuluka zimasiya assignment yakuti kumene kuja tangothawa chifukwa chakuti kunabwera ukali wa mawu a Mulungu ochokera mkamwa mwa Yesu kudzera mwa mtumiki. Ndi sitika nalimba pamalo paja panapya pananinkha linya
ndi fungu lalinya linamveka lija panalibe kuchitira mwina uja ndi tear gas anatithira atumiki uja tiye tithawe, koma amakhala akudziwa kuti 10:10 Yohane timapita kuti tikaphe, kuba ndi kuononga, ndipo talephera kuba ulendo uno tichite bwa. Ndidali ndi nzanga amene linkacheza naye anaphedwa kwa ile 49 kumpanda chifukwa anali wakuba. Masiku amene nafeso tili osokoneza ankabwera amjomba lero ngusakanga kamule masengo dira lakuti kunena dira limene afuna apite ife tinali mabaya zaka zimene zakalekale tili akunja ndiye ndifuna ndikabe kwakuti zikhala choncho ndiye titani ndiye abwera mamawa napita kumalo kuja njomba nambombuzire panambwa pali agalo ndiye ningodikira 2 days ndione amabwera njomba tatipaseni ndrama tifuna tiguleza kudya kuno usipa chanchani utaka tipite kumalo kuja mpaka na amapita maulendo awiri atatu pa khomolo mpaka na kuzapezeke tsiku limene azakwanise kuba chifukwa ndi mission. Ndi ziwanda zimene zimalowa mwa ife kodi zinalowa ziwanda za matenda ndi mission zangosamuka chifukwa chakuti makumana ndi mapemphero, koma sizinamaliza mission. Ngati munapemphereredwa ndi kuchira musanjadire kuti mwachira, chifukwa mission yawo yayiwowa ndi 10:10 Yohane kuti akaphe, akabe ndi akaononge. Ndipo mission simatha pa munthu mpaka na inuyo mumwalire kapena Yesu adzabwere kudzakutengani, ndi pamene ziwanda zizamazitsa mission yawo. Ndiye mudzikhala aware amene mumalandira ma deliverance kapena amene mumalapa machimo, mudzikhala ozindikira kuti mission ya mkulu uja sidathe pa ine, chifukwa mene tawerenga buku la Mariko komanso buku la Mateyu tapeza kuti zimangosamuka kusamukira pena. Kuchaku ku Mateyu atiuza kuti zimakafunafuna malo owuma, pamene ku buku la Mariko kuja atiuza kuti ndi phiri limangonyamulidwa kukaponyedwa pena, limangosunthidwa, chikhulupiriro chimangosuntha. So chinthu chimene mwasuntha sinde kuti palibe, chili exist somewhere. The existence of the demons are real. Ndibwereze chingerezi chimenechi. The existence of the demons are real. Musamakayike makosana. These are creatures zimene zili live creature mdziko lapansi lino, ndipo zikasuntha zimakhala kuti mission yawo sizinakwanitse, ndipo zimakabweranso. Ndi chifukwa chake mumakhala ndi machimo obwereza pamene mumakhala nawo, mumakhala ndi mavuto oti akubwereranso kawiri. Chaka china zinaoneka ngati zikuyenda mutamasuka, lero muli pa umphawinso kuposa ujawu, zabweranso chifukwa zimabwera. Mukawerenga bwino buku la Mateyu lija ndi Yohane lija ndi Mariko uja, pena paka anatiuza kuti akuti zimapita verse 43, 44, 45 akuti zimapita ndi zimakafunafuna malo ouma opanda madzi, zimayenda koseko ndi zimapeza kuti kulibe kokakhala, ndi zimati tibwererenso. So the way tibwererenso ikundipasa courage muphunziroli kuti ndizoona these demons zikatuluka zimakabweranso kudzafuna malo pena pake, ndi zikamakabwereranso mu dimension ya mtundu wina zimakhala zili mu gulu la ma external demons. So kuchita follow up the allocation pamene mukulandira deliverance, muyenera kuziwa kuti deliverance ndi separation, first separation, just separation, si divorce, koma ndi separation. Zimveke pamenepo, zangovuta kuti sukulu palibe pano. Deliverance ndi separation, si divorce. Ndi chifukwa chake mayi mumanena kuti chifukwa chani akatipempherera ziwanda zija zatuluka, kani mwana wathu kandi amuna athu timakaona abe kuti wiki imodzi yokha 3 days 5 days akhala bwino, koma kenako basama kayambanso. Ine ndikamasulidwa gawo limenelo basi 2-3 days 1 week chaka ndimakapezeka kuti ndayambanso.
deliverance inachitika ija, it's a part of separation. So separation sinde kuti banja latha. Separation mumangolekanapo gona, wina chipinda chake wina chipinda chake, ngati mpamwepo wina trouser wina chijinzi chikuja chintemwende cha jinzi kati ngati chanavala amayi anga tsiku lo ndipulumusa nditakumana ndikalilombe chintemwende chimakhala mwina mwachomo chimatalika umu chimapitirira mabondo chimechi chakaki chokhuta labwino chomangira ndi chingo chopota chomangira ujeni chingo cha mbuzi chakhonje kukulunga kugona chimechi chacho. Separation imene bedi limodzi wina chijinzi wina chintemwende ali pa separation, koma sikuti latha. Inesu mungapite mmene momo ndikona kuti madamu tabwerani kuno ineyo basi tikagone hapo ndakaza amenewo zivuta ni mulandu umene banja litosatha, just separation. So deliverance ndi first separation imene imachitika mthupi la munthu. Choncho chiwanda sichifa ndi pemphero la mtundu uliwonse, koma pemphero limangopanga separate inuyo ndi ine. Mene ndabwerera kuno anthu amene takupempherera ni mama wa uja, chimene chachitika pamene paja ndi just separation. Amene munali ndi matenda muli ndi moyo lero mwachira, mwachisanzo ena mwayenda kuchoka patsida pa matumba kuoloka kadyamka ujeni kalifizika kubwera pano palifiza adi maki. Chifukwa chake nchani? mwalandira separation ku matenda anu. Koma these are not permanent, these are not divorce. Mapemphero athu amene timakupemphererani nditero si divorce ya inu ndi nthenda, koma ndi separation. Kodi ine ndikumveka? Ngati ndikumveka kiriye Ambuye azikuthandizani ndipo muziyenda nane limodzi. Ndikulankhula zinthuzi mbali yoyambirira ndadusa ku Baibulo, sindinatuluse experience yanga ku demons ngati munthu oti zimene zinso ndacheza nazo ndakhala nazo ndayenda nawo ufumu umenewo. Tamvera, tapeza kuti deliverance ndi just separation. Ndiye pamene patsopano tiyambe kusamalira bwinobwino, chifukwa kunena kuti kwa inuyo ziwanda zikatuluka zimakafunafuna malo oti zikakhale. Tsopano tingoyerekeza kuti chiwanda chomwe chinatuluka mwa inu chinakakhala m'mudzi, chakhala m'mudzi, kaya kunoko tinene kuti chayenda chakakhala pa Magomero. Kuchoka pano tikukupemphererani kuno mtunda wa Lifizi chatuluka chiwanda, koma chakakhala paja pa Magomero. Pa Magomero paja chapita kukakhala pa mudzi kachili mwa Gome. Tingoyerekeza ngazi kumveka zimenezi. Sono Nyamata amene chiwanda chija chinatuluka akupita kukafunsira banja pa mudzi limene lija. Chiwanda chimene chidatuluka mwa iyeyi kuno chidali chamowa, ndi chinasamukira kwa Gome chaku Magomero uko. Na pamene chili kumeneko chiwanda chija, inu mwakula kuno mukufuna tupira kuvutani munthu nende kufuna ntapeza banja posakasaka mbeta mukukaipeza mwa Gome mmene chiwanda chija chinasamukira. Mumakakumana kumene kuja ziwanda zija zinatuluka zinali zamowa, mukapeza kuti kumene kuja mu dimension ya mtundu wina mukapezeka kuti mwayambanso kumwa mowa, chifukwa allocation ya makosana anatuluka mwa inu muja akakhala kumene koko. Ndikuti mavuto a ziwanda ndamenewo. Ndikungofuna kuyerekezera kuti ziwanda zimene zinatuluka mwa inuyo mwachisanzo mumapanikizika pa ntchito, kapena ndinene kuti mumalandira nkhanza zakuti mukuyenera kukhala pa umphawi wa zaoneni. Mwabwera kwa mtumiki, atumiki ineyo umphawi wandivuta ndipempherereni, ndipo ziwanda za umphawi zachoka mwa inu. Sopano ndikayang'ane ntchito mwatsoka ziwanda zija zakakhala kwa bwana ku kampani
imene niyo mukufuna mukayambeko ntchito. Ndiye kuti zikakakuonani, here we meet, akulu aja awa. Kodi uyu ndani? Si ujayi anatithamangisa nimbu yache opemphera uja. Atatithira tiye gasi kumene kuja kutithira mwazi, ndefe tinathawa mwazi. Potawa mwazi tazakhala kuno, lero lo wabwera kuno atafuna ganyo. Okay, tipanga chonchi. Ndi sopano ma external demons zimene amakachita ndi kukachita ataki bwana pa kampani paja kuti azikupangani oppressing, azikupanikizani inuyo. These external demons sizibwera somwa inu ziwanda zija, sizibwera somwa inu, koma zikachita operate within the area ndi munthu wina kuti inuyo zipitirire kukupasani beni umphawi. Ndiye mukadabwa kuti mathiripi anzanu akupita kumathiripi ma allowance lololo migolo anatero Lucius, kupezeka kuti inuyo allowance iliyonse musimu kulandira chifukwa palibe thiripi iliyonse imene akukusankhani. Anzanu akamapita ku field madriver wonse ulendo inu kukusiyani pa gate. Chifukwa chani chikuchitika pamene papa? Ma external demons anachoka mwa inu, koma pokasunthidwa ndi phiri linanyamulidwa. Mariko chitapeza kuti muzanyamula phiri kukaponya kwina, simuzasungunula phirilo iya, simuzafafaniza phirilo, koma muzangulinyamula nkukaliyika kwina. Ndi kumene mwalinyamulira phiri lija ndi kukaliyika kumene ziwanda zija zakathawira kukakhalako ngati kuphiri kwawo kokakhala, ndi kumene inunso mwakapita. Na pokafika kumene kuja zimayambano kukagwira ntchito ngati ma external demons, sikuti zikhala mwa inuyo, koma zingoona kuti kodi kunoko atipeza kuti. Oho, ndimafuna ndinene kuti pa umoyo wa munthu chiwanda chikhoza kutuluka, koma ndikumapanga operate within the house, chili momwemu, koma chikangogwira mbali ina ya inuyo. Inuyo mumapemphera ndaka zanu ndi banja lanu nda Khristu pa banjapo, ndipo munapemphera kuthamangisa chiwanda chimene chichi, koma posamuka akuluwa anakagwira mbali ina mbanja momwemu, ndi mukangoona kuti mwina agwira mbali ya matenda. Tsopano inuyo muli bwino, koma achibale akuchikazi ndi kuchimuna amayamba kudwala kuja kuti inuyo simungakanenso kanthu, mukuyenera kutenga pothandizo kuti muperekeko. These are external demons zikukupanikizani beni kumphawi inuyo. Zinasamuka zija zinangosunthidwa zakakhala malo ena ake, ndi mumakakumana ndi mavuto koma mu dimension ya mtundu wina, chifukwa chakuti ziwanda zimatha kugwira mbali ina ya moyo wanu. Mwachisanzo mudziwa bwanji kuti ziwanda zija zimene zinatuluka mwa inu za umphawi zinakagwira business? Akulu malonda ndi omwewo, business ndi yomweyo, pansika ndipo mwepo, koma osagulisa. Chifukwa Yohane 10:10 atiuza kuti simadzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Mwachidule ndiye kuti ziwanda zikamapita pa munthu zimakhala zili ndi mission. Tsopano mukazithamangisa ndi mwazi zimakhala kuti zasiya assignment, zinachita accomplish mission ija. Mwatsoka mukukachita miti ku business kumene zinathawira, ndi zimati tithana naye kunoko, tithana naye kuno. Still amene yakhalabe mphawi ngakhale ife tinatuluka mwa iye, ndi amakagwira business icha. Sopano iniyo muchita ichi bwatu kugwira yapa, bwatu kugwira yapa, kwasikenako yaduka kukhalira kukangongola kapitolo. Daily ali kwa nkolo wawo, mundi ngongoza atu kapitolo poyambira, daily mutibwereke, daily loma usiwa wata mabungwe amitundu zingongole mbwe kuzungulira pathupi la munthu, chifukwa chakuti akufuna atayesesa kuti achite pamoyo, apeze prosper pamoyo, koma sangakhale prosper chifukwa ziwanda zimene zinasamuka mwa iyeyi zinakathawira ku business yake, zili momwemu zikufuna zikwanilise mission ya umphawi ija, koma another dimension. Kupita inuyo pa kampani kukaona nkhanza zimene akukupangani bwana,
zikufuna zikwanirise dimension ya umphawi yomwe ija zitha kukagwira dera lina kukangopezeka kuti inuyo mmene mukuti chifukwa chakuti simunadziwe allocation ya kumene ziwanda zanu zinathawira. Mumakathawira mtawuni ya Lilongwe kuchoka kwanu kunzuzu kumene mumatha kupeza thandizo kapena kupezako zinthu zochita mofewerapo, mukubwera mu tawuni ya Lilongwe, tawuni ija yoti yodula manyumba osati masewera, iniyo mukukakhala pamalo podula nyumbapo. Tiyeni kuti muchite meki pa moyo wanu uja, mukulephera, mukupanikizikabe kwambiri chifukwa phiri lanu litanyamulidwa linaponyedwa kuti ndikutheka kuti lerolo ambiri mbiri amwazika. Sinu nokha anthu akwa Matumba, sinu nokha anthu akulifizi, sinu nokha anthu amulilongwe, sinu nokha anthu koma dziko lonse lapansi anthu akumananso ndi mapiri awo kawiri azamutoking. Akulira anthu ali ku UK koma akumana ndi phiri. Ndimalankhulana ndi munthu ine makonda kumutchula nthawi zonse, ndili ndi mbala amene ali ku America. Tsopano akuta 6 months ali mchipatala. Anathawa kuno matenda, phiri linanyamulidwa koma mwatsoka linakaponyedwa mu Oklahoma. Atangolowa ku Oklahoma kungokhala 1 months atere chonchi gululu akumananso ndi phiri lija ali mchipatala. Zomwezo zimene zinkachitikira kuno ku Malawi zikuachitikiranso ku America, ku Oklahoma, ku tawuni tukumeneko. Tikunena pamene papa isinatenje imeneyo ya tikunena isindilande Oklahoma sinchewu imeneyo sikumphate kumene kutawuni kweni tikukunenako. Koma muone kuti makosanawa atathamangisidwa akamulondola munthu uja komweko kumene ali kucha kufikira pa muyezo wakuti lerolo kumene kucha amadwalanso matenda amene kuno pochoka anapemphereredwa mpaka kuchira. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri, nkhani imeneyi ndiyo desankawa. Zinakhala bwanji history yake akamafotokoza mupeza kuti munthu amene anampempherera mzibambo amene yuyu lerolo mzimayi wakeyo ndi vice president wa dziko linolo. Anandiuza umboni umene kuti ine anandipempherera ni mayi Jeni Ansa ndipo ndinapeza bwino kuchira kweni. Zikuoneka kuti mayi uja ali involved kumapemphero, anapempherera nkuchira. Koma atafika ku America phiri lochoka kuno lichatapemphereredwa ndi amayi kuja akakumana nalonso chifukwa chakuti ziwanda zimangochoka malo ena kupita malo ena, zimatha kusintha allocation na chifukwa chakuti simukudziwa kumene zalowera mumatha kukakumana nazonso. Ndi zimene zimakapangitsa kuti atumiki adzioneka ngati kuti anapemphera koma vuto licha pakutenga kwa nthawi tinakumana nalonso chifukwa chakuti ziwanda zimatha kukhala pomwepo. Apa ndikungounikira gawo loyamba muja ndinanenera kuti ikatalika ndisunthira pena kuti mwina pakhale kumvesesa kwa chimene ndikuchifotokozachi. Taona izi ndizo nkhawa zanga za ine ngati munthu amene ndili ndi experience ya kukhala ndi ziwandazi kwa zaka zambiri, ndi mmene zakhala zikugwirira ntchito. Ndili ndi umboni wa mmene ziwanda zikatuluka kwa anthu zimayendera. Tamvera, zimakhala zikudziwa destination ya munthu, zimadziwa tsogolo la munthu. Mademoni ali dangerous akudziwa tsogolo lanu. So chinsinsi chimenechi ndiye chinthu choyambirira kwambiri kuti ana Mulungu tichidziwe mu mphindi yomalizira ya ola loyamba limene ndikuyankha kapena kufotokozera kapena kuphunzitsa whatever mmene niyo mungachitengere chimene ndikulankhulachi. Ndili pa mfundo yakuti ziwanda zimadziwa destination, zimadziwa future ya munthu. Ali ndi plan iliyonse, amakhala pa setting plan ndikudziwa mmene tsogolo lanu linayendera. Mulungu akamamulenga munthu amampasira tsogolo lonse limene atadzakhalemo nawo chifukwa chakuti amadziwira tsogolo limene akhale nalo munthu. Ndiye ziwanda zimabwera
kuzachita postmortem tsogololo kuona kufunikira kwake ndi kuipa kwake. Akadzalemera akadzakapeza ntchito ku Joburg azapeze thandizo ndani? Agogowa azamba kuvala, agogo akazi adzamangiridwa nyumba, agogo amuna adzamba kupeza mwayi olimiridwa kumunda, amayiwa adzayamba kuvala bwino, bambo wake adzamba kuyenda njinga ya moto. Kodi zimenezo zikazachitika zizakhala bwanji? Kuti zitheke zimenezi zizatheka chifukwa cha Jabiru amene akupita ku South Africa. Zimenezi zitheka chifukwa cha Anusa amene akupita ku Durban. Ndiye nditani? Ndiye zimayamba kuchita follow up Anusa mpaka kumene adzikayendako ndikumachitidwa attack, ndikumapanikizidwa, ndikumazunzidwa just because Anusa wagwiriza sogolo, wagwiriza njinga ya moto ya bambo ache pakutapa zaka ziwiri. Just because bambo Banda agwiriza upstairs, agwiriza nyumba ya bwino yotadzagonemo iwowo. Waona ma account kuti tsiku lina adzakhala ndi account ku National Bank. Sakufuna, akufuna kuti zawo zizikhala mu Chemponda. Kazi kumveka zimenezi. Safuna ndalama ngezipite ku banki koma zikhale mu kathumba kachana kanena Alan Namoko. Chemponda anandipasa kathumba, Chemponda ndizikamo ndalama, Chemponda kuti anthu asamandibere, Chemponda. Ndalama za Chemponda ndizokhala nthumba ndi zimene ambiri Satana watigwiriziza kathumba ka Chemponda nkamene tili nako nthumba. Ndalama zathu sizimapanga extend kukafika ku banki, sizikafika chifukwa limited yanu ndi akathumba kala ni Namoko kopasidwa ndi Chemponda kuti adzikamo ndalama. Akayima mundilandi amampasa tima 5 kwacha, tima 5 tambala, tima 1 tambala, tima 2 tambala, mukuziwa chama 80s Alan Namoko. Ndekathumba koikamo ndalama ngati munthu wa khungu anachita kupasidwa ndi brother Mponda. Ankati Chemponda amalume achi ndi anapasa kathumba kuti Anamoko azika mu makobiri. Now ndimafuna ndinene kuti kathumba kamene kakaka ka Chempondaka ndi kamene ambiri tagwiriza kuchoka nako pano ulendo nako ku South Africa atakupasani ka Chemponda ndalama zake basi zongokwanira nkathumba mu basi zala ni Namoko zosakwanira kuchita nazo chitukuko. Inetu nimati nene kuti pamene ndikumaliza kodi muli ndi chithunzithunzi ambiri kuti allocation yoziwanda zanu mmene inuyo zinadziwa sogolo lanu zinakupasani kathumba ka Chemponda mpaka lero banki simuidziwa chifukwa ndalama zanu sizimakwanira kuti zingakakhale ku banki. Amangwetu tikeko ku banki atwaibu ka Chemponda daily amakhala ndi ka Chemponda atwaibu pamene akuyenda ndi ka Chemponda basi ndalama zawo za mu Chemponda akagawiridwa kakwabiriko ndikang'ono. Ine nimafuna lero kuti ng'ambe a Chemponda kuti ziyambe kukhalako ndi makobiri at least kuti future imene Satana anayiona kwa anthu kuchokera kuziwanda zimene zimasamuka kupita pena sogolo limene lolo liwonongekera Satanalo lisalera Mulungu lokha pa ife. Kodi allocation ya ziwanda zanu ili kuti ikukuzunzani? Kodi mwakumananso ndi ziwanda? Tikumane modiyo inayo ngati mwakumana nazonso. Ambuye akudalitseni pa nkhani ya kumvetsera mmawa uno. Kumvetsera chigawo chino cha masana za mmawa zapita koma masanano mumvesere mwachidwi zimene ndanenazi. Kodi inuyo amene muli mnyumba ino munakumana nazonso ziwanda zimene zidatuluka kwa inu? Chifukwa pati yanga yosirizayi ndikunena kuti ziwanda zimaziwa sogolo lanu. Zosatira zache ziwanda zimene zatenga kathumba ka Chemponda kala ni Namoko koyerekezera kugawira anthu ambiri mbiri. Makosana atu musamango aona anthu ali ndi ta Chemponda m'manyumbamo. Ndithu ndalama yawo ndiyongokwanira kugula ndiwo kulipira nyumba ya lendi yathera pamenepo. Mukayang'ana lero shati ya bambo ikusuluka, chitenje chama ichasuluka, ana sopano akufika posokesa zovala zawo ndi zingano usiwa chifukwa chakuti inuyo
muli ndi kathumba kotchedwa chemponda kakang'ono kumungokhala ndalama zongokwanira kudya lero hitandirani idya kwacha zatha pamenepo kukacha idya zadyera lero zathera lero azathera nthumba. Tiyeni tiyang'ane kwa Mulungu ndi kuyang'ana kuti tili ndi nkhondo zazikulu za ziwanda zimene zimachita folo moyo wathu. Kodi allocation ya ziwanda zimene zikukuvutani ndi kuti zidathawira kuti? Chifukwa phiri lili linangonyamulidwa mwatsoka, phiri limeneli linakaponyedwa m'nyumba mwanu momwe ndiye zinalowa mwaka zanu. Phiri lija analinyamula lija lili mwa madamuwo, lero inuyonso pano muli pa BP. Munkadandaula kuti mumasuke kuchitidwa nkhanza kunyumba kuntchito, lero nkhanza zija phiri la nkhanza litanyamudwa langoyikidwa kwa akazanu. Taona nimene akuchitira madamuwo lero. Phiri lija lili m'nyumba momwemo likhoza kukhala within moyo wanu. Ndangati amene mungandivomere kuti mukuyenda muzophinja zobwereza kuti ziwanda zinangonyamula phiri lija kuyika pena, koma mwakumananso ndi mavuto aja mu dimension ina. Mwina chifukwa cha inu muli muno kwezani manja, komanso chifukwa cha amene akumvera akweze manja kuti ine ndipemphere ndisanafite pa audio yachiwiri, mwina nkusatheka yachiwiriyo tipemphere. Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, zikomo chifukwa cha abale ndi alongo awa ochepa amene tasonkhana mu tsiku lero la Sabata, koma nditero chifukwa cha abale olekanalekana amene ali ku dziko lonse lapansi, amene akukumananso ndi mavuto, amene ziwanda nthawi ina yake zidawachoka, adamasulidwa atakumana ndi mwaziwo unapangisa ziwanda, koma linali separation. Lero banja lija likufunsiridwa kuti abwererane, ayambenso kukhalira pamodzi ndi ziwanda zija, chifukwa chitunzithunzi cha business yawo chikuoneka kuti business ija ikuduka. Adali ndi capital iwowa atamasuka tsiku lija, ndipo business imayenda bwino, koma chaka chino mmene tikufika mwezi uno wa December, capital yawo ya 59 miliyoni yangosala ndi 3 miliyoni yokha. Ndekuti bambowa akumananso ndi phiri la umphawi lija linangonyamulidwa akumana nalonso. Lero Mulungu ndikukupemphani kuti mwakumbukira abale ndi alongo amenewa, kwagonjeserabe nkhondo ya makosana amenewa, ndipo tikupitisa mposo kawiri mwazi umene ukayikaso separation kawiri ndi umphawi, ukapanga separation ndi makangano, separation ndi matenda. Once again tikufuna so another separation ichitike, chifukwa akufunsiridwa so kawiri. Nkhani tikunena pano mpemphero la Ambuye ndi mavuto amene anapita akuoneka kuti akubwereranso. Umphawi uja tinasiyana nawo ukuoneka kuti ukubwereranso. Matenda aja amene ndinachiritsidwa ndikumvanso lero kuyabwa pang'ono kusonyeza kuti akubweranso. Kufoka kuja kudachoka ndikuonanso lero, mmene ndikugonera, mmene ndikuwozerera zikuoneka kuti mphamvu zija zikuthanso. Chimanga chija ndinkakolola bwino, lero chikuoneka kuti chikupitanso kosakolola bwino. Zija zinali pabwino, zikuoneka kuti chikondi chija chinali chokhatamira, lero chikuoneka kuti chikuziralanso. Yaya uja sopano ndayamba kumudabwa. Ambuye bwezeresani, chosani, ndiponso muyikenso kawiri separation ndi mkangano, separation ndi kusamvana kumene kumachitika zisabwererenso kwa onse amene akumva mpemphero limeneli, kuti china chake chimene chinachoka chikubwereranso. Yehova mupite ndi mwazi chimozimozi kuti ukayikeso another separation. Timadziwa kuti separation ikakhalisa imabwera ku divorce, ndipo tikudikirira divorce tsiku lina. M'dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Mpingo wa Mulungu, ndikupitirira gawo lachiwiri. Gawo lachiwiri la chifukwa chani mavuto amene anachoka kudzera mu deliverance
amabweranso. Ndi chimene tikuyankha. Mu gawo limeneli ndikutengerani ku Mateyu chapter number 4, tidzayambira verse number 1 tidziwerenga mpaka pamene tilekezerepo, ndipo tikafika pamene polekezerapo pakhala kuti tathera pamene popo. Now, buku la Mateyu chapter number 4 limatiuza kuti Yesu ayesedwa mchipululu. Ndimafuna kuti mulumikizise ndi audio yoyambirira ya allocation ya ziwanda zimapita kuti zikatuluka phiri lanu litanyamulidwa linakakhala kuti. Koma pano ndabwera ndi kufotokozera kwina pamene moyo wa Yesu Khristu unakhalira pa mawu akuti Yesu ayesedwa mchipululu. So tamverani. Moyo wa munthu ku dziko lapansi lino uli ndi malo awiri amene umayenda. Timayenda mchipululu, timayendanso pa phiri. Ndipo Yesu Khristu mmene anali kuyesedwa anayenda mchipululu ndi anatengeredwera pa phiri. Mundimvese pamenepo. Ziwanda zimamulondola kukamuyika munthu mchipululu kapena kumulondola mchipululu kukamuyesa. Ndiye ziwanda zomwezo zimathanso kukapereka mayeso kwa munthu ali pa phiri. Ndikufuna kuyerekeza kuti chipululu ndi mavuto anu ainu munyengo ya mavuto, munyengo ya kusowa, pa umphawi, pa $0 kuti mulibe chilichonse. Ziwanda zimakhala zili pomwepo kupanga act, kugwira ntchito yake mu mavutomo, nkumayesa anthu mchipululumo. Chifukwa chake Yesu anapita kukapanga kaye experience pa moyo wa pansi wa mchipululu, osowa, dry life. Tikumva kuti ziwanda zimenezi zimapita kumalo owuma. Ambiri aife tikuyenda malo owumawa, ndipo ziwanda zikuchita ntchito yake kuyesabe anthu amene akuyenda malo owuma. Ndipo lipenga likadzalira tizapeza chiwerengero cha amphawi ochuluka akulowa ku Gahena, chifukwa anayesedwa pa levulo ya pansi pa chipululu, ndipo analephera kuchita stand mu mavuto, osakwanisa kulemekeza Mulungu. Chifukwa mavuto si saini ya kuyera mtima, mavuto si chizindikiro cholowera mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa ndi ku dry place, kuuma ku chipululu, ziwanda zimalondola ngakhale ku chipululu. As I'm talking, amphawi osowa pofunda, osowa chogonera ndikukumana nawo. Ndayenda m'midzi, ndazungulira, ndimapanganso survey kunoko ndikufika, ndapeza mabanja opanda kanthu ambiri amene ngakhale kulima kwa chaka chinoku kumene anthu mwadzalaku, December mwadzalayu, November mwadzalayu, iwowo mabanja aja sanadzale, ali mchipululu asowa ngakhale mbewu. Ndapeza gogo wina kuti ngakhale munthu oti akanamulimira pamunda sanampeze ayi, mposalima. Ndayesera pakala wiki yapitayi kumpezera kuti mwina kapena ndimulimitsire pamunda apeze kanthu, timuyang'anire kafetereza, timuyang'anire kachimanga kuti athandizike. Anthu ali pa dry akuyenda mchipululu. Sopono Satana amatha kuyesa munthu ngakhale pa $0, pa zero level. Satana amakhala ali komweko ku zero, kuti munthu alibe chilichonse. Mavuto anu ndi kumachita deal ndi ziwanda mu zero level, zero capacity. Satana njirikizi amapita konseko. Ndi Yesu Khristu pozindikira kuti these demons zimapita kumalo owuma opanda kanthu, kukachita meet ndi anthu amene asowa kanthu ku dziko lapansi kuti zikapange torment. Chapter number 4
akulondola amphawi kumusi kwenikweni. The Bible likuti Yesu ayesedwa mchipululu mopanda kanthu. Kuyesedwa kwanu kwa inu amphawi, it's not extraordinary, it's an extraordinary. Mukaonesesa muona kuti sikwawamba kuyesedwa kwanu mayeso amphawi, koma kuti inuyo kufika pamalopa ndikudziwa kuti usi umphawi, koma ndi ziwanda zikumpanga tormenti munthu, zikumuzunza. Amayi ndi abambo amene muli ndi makobiri, tulukani poyera, anthu akuzunzika ndi ziwanda. They need prayers, komanso they need money kuti akapulumuke. Pa ground pa chipululu tili ndi field yotchedwa chipululu ku dziko lapansi, tiyipeza pa Mateyu chapter number 4, imene anthu akuyendamo. Mungachite mungalire, mungakese misozi ngati mutafika pamudzi ndikupeza chipululu chikumveka fungo chija chakuti sadziwa kumene chakudya chingabwere, sadziwa kumene sopo angachokere. Tangoganizani kuti kufika ndi katoni ya sopo pamudzi, kugwira tablet ya sopo, mzimayi ndikunena kuti sopano ndatha miyezi 9 osasambira sopo, 9 months. You can cry. Ndipo ine ndinalira. Mmenemu ndi mchipululu. Guys, tikamadya bwino ndikumavala ndikumasamba. Anzathu ali ku field yoyambirira imene Yesu anapita. Taonani Yesu ataona kuopsa kwa chipululu chimene chocho, kabineti ya kumwamba, anadziwa kuti kuli malo osauka, nothing from zero. Satana amamuyesa munthu kuchokera pa 0 degree. Ndi kuyesedwa kokamuyesa munthu pa 0 degree, kokamuyesera ku chipululu, sangapange survive. Tichite kanthu. Verse number 1. Pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu kumuka ku chipululu, kokayesedwa ndi mdierekezi. Pali zinthu ziwiri zimene ndikuzipeza pa verse number 4, chigawo chachiwiri cha audio iyi. Tamverani. Bible likuti pamene Yesu anatengedwa ndi mzimu, kapena kuti pamenepo ndikuti nthawi imene Yesu Khristu sopano anali kupita ku chipululu, wafika mu boundary, akufuna alowe mu field yotchedwa chipululu, imene munthu sakanatha kuyenda nayo opanda kanthu. Amphawi inu tamverani, field iyi ndiyovuta kwambiri imeneyi, chifukwa ngati mumaona anzanu akuyenda mofewa, nkumanena kuti mulungu ali nawo, sakhala mulunguyo, imakhala ndalama, imene ndalama imapanga pa level yawo yapapiri kukhala kuti zinthu zili bwino. Kotero kuti Satana amakayesabe papiripo, koma ali afulu akudya ndalama, akupeza mtendere. Koma level iyi yapansi iyi, chinthu chimene chingakupangeni kuti mupumule, imakhala ndalama. Ndiye ndalama ija palibe, akuchita provide mzimu wake kwa Yesu. Amene akuntenga kuti akamuyese ku chipululu ndi Satana. Kazi kumveka zimenezo. Amene akufuna akayese ndi Satana, koma amene akupita ndi Yesu mchipululu ndi mzimu. Ndimafuna timvane pamenepo kuti kodi pamene mukupita ku chipululu chanu cha inuyo, kuja kuma destination amene ziwanda, kuma location amene ziwanda, kumene mapiri anasamukira kukakhalako, kuti mukapange survive ndi kupambana kumene koko muta. Yesu akuti popita kumeneko mzimu anamtenga yeyi, ulendo naye ku chipululu zatembenuka, kokayesedwa ndi mdierekezi. Chifukwa munthu payekha opanda mzimu uyu amene timanyozayi, pali ziphunzitso zina zikunena kuti mzimu woyera ayi, pobatiza musamamtchule, alibe ntchito iya ndi trinity. Basopo anyamata inu, mzimu uyu
mukapya naye mukalandira naye chilango mutachita bwino mukapanda kupanga interpretation ya bwino pamagwiridwe ntchito a mzimu ndi kunchotseratu kuti alibe ntchito chifukwa ndi utatu wa katolika. Mind you be careful. Panotu Yesu popita mchipululu akutenga utatu wa chikatolika uja wachitatu pa umulungu akuntenga kuti amperekeze mupeza pali Yesu ndiye pali mzimu. Yemwe uja mukunena kuti pokabatiza mumbatize munthu uja nzina la Yesu lokha mzimu munsiye. Lero akulu aja amene anabwera akumbatiza pa Yorodano ndi kutsika mzimu woyera maonekedwe ankhunda, the same spirit akupita naye ku chipululu. Inu mwampanga excommunicate kuti chifukwa katolika ali ndi utatu woyera, ndi utatu wobatiza na muzina la Yesu, muzina la mzimu ndi uchimo. Uchimo uja Yesu wautenga atu apa akupita nawo ku chipululu. Choipa chija chonyasa chija wachitenga atu pano chantenga akupita nacho mu time of persecution, nthawi ya kuyesedwa ya mavuto ya chizunzo. Spirit adzafunika. Lero lotinganyoze kuti sitikufuna tibatizidwe nzina limenero. Apostolo sana ntumize sana mbatize mzina limenero. Tamverani ana Mulungu. Yesu oposa atumwi anantenga Yesu pamadzi anali naye, pokayesedwa anali naye. Timvere ndani? Timvera Paulo, timvera Apolo, timvere Petulo kambako kuti akubatiza nzina la Yesu lokha. Panotu nimafuna ndikupaseni chithunzi choyamba cha kufunikira kwake kwa mzimu uja. Mwamuona pano mzimu uja pamene akupita Yesu kumalo ouma azi akutenga mzimu. Ndiye mumvere pano pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu, sakumva munthu kunka kuchipululu. The same mzimu anabwera pa tsiku lobatiza uja. Tikamankana ku ubatizo ku makosana anzanga, achipembezo anzanga, akuluakulu anzanga, sindikulimbana nanu kapena kususana nanu, koma ndikungowunikira ena amene mwagwira ukapolo ndikwachotseratu pakukhulupirira kuti kuli mzimu woyera, kuti iyi ndi protoko ya ubatizo mwatayika. Tsopano mukungonena kuti mzimu woyera kulibe. Ndiye anthu aja amene mukuabatiza mdzina la Yesu lokha akulengeza kuti mzimu woyera kulibe. Kani zimene mukumauza mwina mupeze kwa fotokozera kwa bwino ngati kuja muna andifotokozerera ine pondibatiza mdzina la Yesu. Mupeze kufotokozera kwa bwino chifukwa kufotokozera kuja sopano kukufika pa muyezo wakuti anthu aja akuti mzimu woyera kulibe. Ndiye pano mzimu uja mwamuona uyo pamene Yesu Kristu pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu kokayesedwa chifukwa amapita ku chipululu. Zimveke pano. Now ndikunena kuti chipululu chanu cha inuyo ndi chimene Yesu Kristu anayamba kufikako asanafike papiri. Chifukwa ichi ndi chigwa cha mayesero chimene abale ambirimbiri ali kumene koko. Timasowa thandizo the Holy Spirit akhale nafe mchipululu muno. Ngati mumamuona munthu akakhala pa mavuto ndi kupitirira kugwira chikhristu ali pa mavuto, sizimatheka mphawi kukhalabe mkhristu popanda mzimu olatalandira Yesu. Simunamve chichewa makosana. Chichewa chakuvuta nikumva ndikuti angakhala iweyo utalandira Yesu, koma ngati ukuyenda ku chipululu ku mavuto a dziko lino lapansi, sungapange survive ndi dzina la Yesu lokha popanda mzimu, chifukwa uyuyu ndi kaliya, it's a comforter. Uyuyu mzimu ndakatundu amene wakapezeka pa mavuto. Munthu akalowa pa mavuto ndi kukhala ndi mzimu makosana. Mzimu iyi angathe kunyamula 10,000 kg kuika pa phewa lanu, iniyo ndi kuyenda. Satana akoza kunyamula 9,000 metric tons ndi kupachika pamwamba pa mayi amene wawali mavutowa, koma this mayi can survive chifukwa nkati mwakulandira kwa Yesu. Yesu akudziwa kuti chipululu sinkachita kanthu, ndifunika mzimu
ndi akuti pamenepo Yesu Kristu anatengedwa ndi mzimu, ataona the danger of the position, danger ya kumene akupita, kuopsa kwa kumene akupita. Kumwamba kunadziwa kuti thupi lokha ndalituma ku dziko lapansili lotchedwa Yesu cannot survive without the Holy Spirit. Ichichi tidziwe kuti ngakhale nthawi yakuyesedwa chikhala chipululu posachedwa chimenechi, chifukwa Yesu akubwera. Kukubwera china Sunday law, kukubwera ma persecution osiyana-siyana zikubwereranso ku dziko lapansi, ma inquisition office akubwereranso, ame ibweranso kuzunza anthu, polisi izunza anthu, political izunza anthu ku dziko lapansi lino, chipembedzo chizunza anthu. Nthawi ya mayesero amenewa ikafika, munthu kungoti nalandira Yesu zathera pamenepo, you cannot survive. Listen attentively. Pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu, chifukwa kuno akuti amakayesedwa ndi mdierekezi, akudziwa okayesawo kuti it's a big spirit, uso tu ndi mzimu. Ndiye kuti Yesu anabwera mthupi ku dziko lapansi kudzathana ndi kudzaonetsera umunthu, kudzagonjetsa thupi ndi zilakolako za thupi la munthu, kuti akazitengere ku chipulumutso pa imfa yake kukalowa kumwamba. Koma the supporting battalion to survive in this land amayenera kuitana mzimu asachite support. Ndi mvera mukuiona pamene papa support battalion iyi yatulukira, mukayikana imene iyi kuti bora Yesu yekha, tabatizidwa mwa Yesu ndikuthera pamenepo, you are not going to survive whether you like or not. Mayesero amene akubwerawo simungakayime ndi dzina la Yesu lokha kundende mopanda mzimu woyera, chifukwa uyuyu mzimu woyerayi ndi kaliya. Verse number 1 chapter number 4 cha Mateyu akuti pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu. Sakumva munthu chichewa yekha mwa njira ina, it's a surrender ya thupi lake la umunthu limene anali nalo ku dziko lapansi. Izizi zimene zikubwerazi thupi linolo la ine ndekha silingakwanitse. Ndipo ataona kumwambako anaona kuti akulu tatuma pa dziko lapansi aja kukadusa mwa Mariya ndi mwa Yosefe mpaka nkhola la ng'ombe wopaokha, they will not stand and survive. Let's support him. Ndi anabweresa supporter amene akubwera kuzachinjiriza gawo loyamba la chipululu cha mavuto a dziko lapansi. Ana Mulungu amene mukuyenda m'mavuto simungapange survive pongokhulupirira pa Yesu pokha, muyeneranso kuti Mulungu mwini wakeyo akupaseni support ya mzimu wake umene amauchita send. Chimenecho chikakhala mwa inuyo chimakupanga ndi kupirira chija osachimwa koma mukuvutika, chimakulimbikitsani kumakupasani comfort, kumakupasani kusekerera muli pa mavuto, kumakupasani kuti it's okay, mawa lilipo, the future mtiona Mulungu andithandiza tsogolo, ndizapeza hope. Imaperekedwa ndi the Holy Spirit, amapereka hope, amachita comfort. It's a person to comfort a human in this land. The Holy Spirit ndi amene akuntenga Yesu ulendo naye ku chipululu. Mind you be careful. Let me repeat, mind you be careful. Amene mukunyoza mzimu woyera chifukwa choti mwawerenga mabuku a chikatolika omanena kuti mzimu woyera ayi. Verse 28 ya Mateyu anayika ndi muloma nkumachula mayina amene anayika. Bwino tu bwino anyamata inu, chifukwa tsopano anyamata mukuaphunzitsa aja akuchinyoza ichi. Ndikunena kuti Yesu yekha. Lero Yesu yekhayi chifukwa chani akutengedwa ndi mzimu kukayesedwa. Inu ndikunena kuti mzimu uja ayi akhale Yesu yekha. Zakuvuta nditu zinthu. Anzanu anadziwa kuti they cannot survive. So to make baptizo perfect, to make baptizo effective, the Holy Spirit must be there whether you like or not. Kukaupanga ubatizo kuti ukakale ovomerezeka, muyenera kuitana mzimu akhalepo.
ndi chifukwa chake pa Yorodano yekha anatsika mene ankabatizidwa kudzaupanga ubatizo effective, kudzachongesa kuti chinthu chichakwanira. Mzimu Woyera amene okhala pomwepo kuti pamene akuyenda kupita ku chipululu kokayesedwa, amene wapite nawo ndi anachita invite pa Yorodano paja ndi kumayenda nawo limodzi. Afika ku chipululu mdierekezi ali kale komweko wasanduka, kaya ndi njoka kaya ndi chani chikuchita kuopsa mano ali je. Pa umunthu tichitebwa titumize Holy Spirit, ndiye mzimu anapita nawo. Ndiye kuti gawo loyamba la gawo lachiwiri limene ndalankhula maminutes 20 ndakuoneserani verse number 1 kuti Yesu akupita ku chipululu. Chipululuchi ndi chimene ambiri aife ku dziko linolo tili, chimene ndi mavuto amene ku gawo loyamba tapeza kuti zimanyamulidwa zimene zija ndikukayikidwa pena. Now ngakhale zanyamulidwa ndikukayikidwa pena, ndipo mwina tizakumana nazonso zinthu zija, tiyenera kukhala prepare pa verse number 1 kuti popita mchipululuchi titalandira deliverance tisayiwale kuti pakhale Holy Spirit amene akatidziwisa tikafika pamalopo the allocation ya chiwanda kumene chili. Now verse limeneli mulipeza kuti anali mzimu amene anadziwa kumene ziwanda zinathawira, kumene ziwanda zapita. Amakhala mzimu umene timawutcha kuti the spirit of revelation, mzimu wa vumbuluso, mzimu wa chidziwiso kani titero, kuti iniyo kungofika kunchesi nokha ndikudziwa kuti oho ndalowa ndera la kachaso, ndipo kunoko mizimu imene imachita ndikachaso, ndisamuke sakhalise kuno ndimwa. Amakhala Holy Spirit. Now muone pano kuti atafika Yesu akupita kokayesedwa ku chipululu, anapeza kuti mani aja phiri lija lotchedwa mdierekezi lili kudera limene lulu. Akulu aja awo na Yesu Mulungu waona akulu aja awo, ndi spirit ya Mulungu imuthandiza kuyenda ndi akulu awawa ndi kuthana nawo, chifukwa sakhala yekha. Ayi, musayiwale kuti chilemba chimapha koma mzimu amapasa moyo. Mzimu wake ndi kuti ndiye mwe uja tikunkana pa madzi uja kuti tisabatizidwe naye, ndi amene amapasa moyo. Ndiye tikankana kuti asakhalepo pa zochita zathu, pa miyambo ya chipembedzo tisamantchule amene, pa maulendo athu tisamantchule amene, mmapemphero athu tisamantchule amene, chifukwa chakuti ndi Trinity wa Katolika. Taponya nkumva kwanga, chifukwa pano mwamuona ndi amene akumuunikira iyeyi kuti usogolo kuti kuli Lucifer. Ndiye Bible likungoti pamenepo Yesu anatengedwa ndi mzimu kunka ku chipululu kukayesedwa ndi mdierekezi. A tester ndi Satana mdierekezi, the examiner ndi Satana mdierekezi. Koma kuti akapambane Yesu Kristu examination, ayenera kuti iyeyo akhale ndi mzimu amene azikachita detect. Iyi inali detector ndi the Holy Spirit. Ndidane napo nkani ina imene ndi amene anachita detect. Tiyeni mzimu londola muone mene anachitira detect Yesu Kristu ndi mzimu woyera mene anamuchitira detect. Tamvera ndiziwerenga kuti tiyende limodzi. Verse number 2. Ndipo pamene iye analibe kudya masiku 40 usana ndi usiku, pambuyo pache anamva njala. Ndipo omuyesayo anafika nanena kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu tauzani kuti miyala iyi isanduke mkate. Kodi zikumveka zimenezi? Awawa ndi mayesero from nothing. Kumene muliko kulibe chilichonse, muli ku country. Makantry meni tamverani zimene ndikufuna kulankhula pano. Kulibe kalikonse, munathawa mayeso town, ndiye mwapita kukakhala ku chipululu kumene kuja kwanuka.
mukulima mulipe kulibe chilichonse chimene chiliko. Satana akufuna kumuyesa munthu from nothing, from zero dollar. Chipululu chanu cha inuyo kumene muliko mukufuna kuyesedwa. Ndetani mumvesere ndi chidwi chimene Yesu akukumana nacho ndi chimene inunso mutha kukumana nacho ngati simuchitenga bwino ndi kugwa, chimenenso chagwesa atumiki ambiri ku dziko lapansi nachi. Ndibwereze verse number 2. Ndipo pamene iye analibe kudya masiku 40 usana ndi usiku, pambuyo pache anamva njala. 3. Ndipo oyesayo anafika nanena kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu tawuzani kuti miyala iyi isanduke mkate. Pali zinthu ziwiri. Yesu from nothing akudziwa kuti munthu amene amayenda ku chipululu poyamba wapanga chisankho chokhala kuti ndi mwana wa Mulungu. Ndipo ambiri amene tili mchipululu chimene ndikuchiyerekezera kuti pamoyo wa umphawi pa zero ku dziko lapansi, whatever wherever we are, pantendereka ndi pati, koma amadziwa Yesu Kristu kuti amadziwa Satana kuti ifeyo ndife ana a Mulungu. Ndiye kuti chiyeso choyambirira chimene ife anthu timakumana nacho ndi chofuna kuzati yesa Satana kuti tichite identity ya umulungu watu, mutionese ID ya kuti inuyo ndinu mwana wa Mulungu. Ndiye munthu umatha kukodwa ndi kufuna kuonetsera identity ya kuti iweyo ndiwe mwana wa Mulungu. Ngati anthu ambiri mbiri mipingomo mumaona kuti akukakamira kupanga zozizwa, akukakamira kutani, ndi chifukwa chakuti zozizwa zina atumikiwa amafuna kuti apange pulufu kuti iwowo ndi ana Mulungu, koma under the influence of Lucifer. Who is the influencer pamenepa? Amene akumuuza Yesu zinthu ziwiri. Akuyamba ndi mawu akuti ngati muli mwana wa Mulungu mutuluse chizindikiro chakuti inuyo ndinu mwana wa Mulungu. So pano mundimvese pano, palibe anthu kuti chimene Satana akunenacho ndi chimene ineyo ndili, ndipo ndikachichita chisonyezadi kuti ine ndine mwana wa Mulungu. Kapena ndinene kuti kodi Yesu akanasandusa mwala kukhala mkate, kodi mkate ndi botolo la mowa? Mupeza kuti ayi. Mkate ndi sigareti? Ayi. Kodi mkate ndi nyanga? Mkate ndi mankhwala ena aliwonse achikunja? Mkate ndi chakudya chimene munthu akadya chikhala kuti sana chimwire Mulungu. Nchifukwa chani Yesu Kristu akukana kusandusa mwala mkate? Chifukwa ndikuti ngati angasanduse mwala mkate anthu adya akhuta anthu. Kodi si omwewa akulu aja anakasandusa anakachurukitsa buledi, anakachurukitsa nsomba, si omwewa? Lero panopa akukananji kusandusa buledi, kusandusa mwala kuti ukhale buledi? Tamverani, chimene akukana kusandusa mwala kuti ukhale buledi nachi olamula, oyesa, onena chinthu chabwinocho kuti muchichite, olamulirayo ndi ndani? Ngati wakutumani ndi Satana kukachita chinthu chabwino, ngakhale chinthu chabwinocho chitachitika, chinthucho chikuthera nothing, mwachipanga in vain, chifukwa mwachipanga under the influence of demons. Chifukwa chakuti mukungofuna kupanga pulufu the identical yanu kwa Satana kuti inetu ndine mwana wa Mulungu. Ndiye zimene akutumenizo, tiye ngati uli mwana wa Mulungu nyamula ichi, ngati uli mwana wa Mulungu lumpha, ngati uli mwana ndi anthu to akulumpha, ngati uli mwana wa Mulungu taisa ndodo, anthu kutaya ndodo kukulu, ngati uli mwana tupulufu kuti ineye ndine mwana wa Mulungu. Zafika pakuti tikumatenga madzi kupempherera madzi.
Kodi mazi mwapemphererawa ndi ndani wakuuzani? Mutu mwanu munabwera maganizo akuti kuti anthu akakhulupirire kuti ine ndine mwana wa Mulungu, kuti Satana akhulupirire ndi Satana wakutuma kuti iweyo uchite. Sipano chimene Yesu anapanga pano, anadana nacho, si kusandusa buledi mkate, ayi, si kumuonesa kuti yeye ndi mwana wa Mulungu, ayi, koma olamulira. Akanayenera kuchita under the authority of Lucifer. Ndi chimene Yesu anakana. Kazi kumveka zimenezi ndizofanana ndiza pa Masalimo 137 akuti gwirawo anatikakamiza timbe nyimbo imodzi, koma ife tinapachika azeze athu pa mtengo wa nsondozi ndi kunena kuti tidzayimba bwanji nyimbo ya ku Ziyoni. The influencer wa 137 Masalimo 1 kupita kumusi anali ababulo ndi akasidi awo, mdierekezi Lucifer akutuma kuti akaimbe nyimbo. Although nyimbo zozile za ku Ziyoni, koma otuma ndani kuti muimbe nyimbo za ku Ziyoni. Although kumpempherera munthu kuti achire kuli kwa bwino, koma wakutuma ni ndani? Wakutuma ni mdierekezi amene wakuyika ni pa competition ya maprofeti kuti mukadziwike kuti ndi prophet number 1, uyu ndi prophet number 2. Ndikukumenyanisani nokanoka maprofeti m'Malawi muno mpaka kumapezeka kuti pali ena ndi akulu, ena ndi ang'ono. Ndeu kukumenyanisani under the influence of Lucifer. Ndi chimene anakana Yesu Kristu kusandusa mkate mwala, kusandusa mwala kuti ukhale mkate. Anakana chifukwa otuma anali Lucifer. Sindikudziwa kuti gawo lachiwiri mukulimva bwa. Muyenera kudziwa kuti mukamapita ku chalichi kumene mumakalandira deliverance, ma deliverance amene mumakalandira, anthu aja amakhala kuti owatuma akwatuma ndi Lucifer, just because akufuna akachite proof ku anthu kuti iwowo ndi anthu a Mulungu. Chimene Yesu anakana chija. Mukapititsira matenda, akapempherera, akayesesa, chifukwa iwowo sakupanga zinthuzi kuti iniyo mulandire mchiriso wanu, koma akupanga mwampikisano kuti dera limene lidziwike kuti kuli mtumiki wa Mulungu. Otuma ndi Lucifer. Ndiye mamirako ambiri ali under the influence of Lucifer. Ndikumasandusa mikate under the influence of Lucifer, iniyo nkumadya. Ndikumakalandira mamirako under the influence of Lucifer. So this one is the influencer. Ndiye Yesu Kristu anakana kuchita zinthu under the influencer of Lucifer. Kwa makuti akazindikire zimene zizi, ndi chifukwa cha verse number 1 pamene ankapita anayenda ndi detector imene inakamva funso la pa verse number 3, pempho la pa verse number 3, amene anakalipanga postmortem funsolo, ndikulipanga examine funsolo, ndikulipanga x-ray funsolo, anali spirit amene anayenda ndi Yesu. Ndi amene anakachiyesa chimenechi, ndikumuuza Yesu kuti pasopo ngakhale iweyo uli ndikuthekera kokasandusa mwala kuti ukhale mkate, koma usapange, usamalire, usapange. Mzimu Woyera uja pasopo nzanga akulawa afuna atipusise, atimkuyamkuyanisa. Zoona ifeyo kuthekera kumene koko kulipo. Paja ukudziwa tinagawapo nyanja siku lijali. Ukundiziwa ine ndinkawala pasogolo ngati mtambo azinzako akutuluka ku Igupto. Wamva? Izizi ndizotheka. Kungogwira mwala umene ukhoza kukhala mkate wa shuga kale. Zotheka. Chikhala chimimina chonunkhira ntochi bwinobwino, chikoma chimimina chimene chichi. Ndipo iweyo udya. Koma otitumayi kuti tichite ndi ulamuliro umene uwu. Now, the authority imene imayenda ku dziko lapansi, imene ambiri timakakodwa nayo,
ndi imene timanena ija kuti tizisamalira ndi olamulira a dziko lapansi, tizisamalira ndi maudindo ndi maulamulo a ku dziko lapansi, chifukwa ma authority amene amatipanga authorized kuti ifeyo tichite chinthu ichi, the authority imachokera kwa Lucifer. Ndi chilichonse chimene chimatumidwa ndi kuchitidwa ndi kusayinidwa ndi Lucifer, ifeyo tisamachivomere ngakhale chitakhala kuti ndi chabwino. Ndaonera anyamata pa mtengo wa nsondozi akuti ku misinja ya ku Babulo kumeneko tinakhala pansi, inde tinalira pokumbukira Ziyoni. Akuti gwirawo anatikakamiza timbe nyimbo imodzi ya ku Ziyoni, koma tinati tizayimba bwanji nyimbo ya ku Ziyoni mdziko la chilendo. The Holy Spirit anakapanga direct kuti timayimbadi, koma wotituma kuti tiyimbe ndani? Ndi kwaya yabwinobwino ndithu, iweyo ndi mulaliki, koma amene akukutuma ndani kuti ulalikire? Iweyo ndi munthu ndithu, ukuyenera kuzuzula chozuzulacho, koma amene akukutuma kuti umuzuzule munthuyo ndani? Iweyo ndi munthu amene walandiradi chinthucho, waonadi chinthucho, wamvadi chinthucho, wachidziwadi chinthucho, koma amene wakutuma kuti uchiyike pamene chilipo ndani? Mukapeza kuti chilungamo china chimene anthu timachipereka under the influence of Lucifer, zimene zimakapanga kuti tapereka chilungamo, koma pa influence, pa authority ya ndierekezi tikumvera Satana pofuna kuchita chilungamo. Watituma ndi Satana kuti tichite chabwino. Sopano zabwino zochitika chifukwa chakuti Satana wakutumani sizimakhala zabwino, ndi zimene Yesu Khristu anakana pano. Chifukwa bora akadanena kuti usanduse mkatewu ukhale Malawi jini, nkukana kuti ngasimowa, koma ankati musanduse mkate kuti mudye. Ndi yakukana kuti ayi, kwalembedwa kuti uzilambira ndi kugwadira Atate kusongolo kumupeza kuti akumuza kuti agwade. So now tamvera, mupeza kuti mu chapter chimenechi ndikamapita, pamene ndikupita kumapeto, ndikuti tili ni malevulo awiri. Mayesero pa ground ya pansi, from nothing, ndierekezi amafuna kuzapanga test. A tester is there to test the umulungu wa mkati mwako, ngati uli mwana wa Mulungu. Chiyeso chakuti ngati muli mwana wa Mulungu, amayinda bambo chikubwera ndipo chilipo, ndipo chikafika pa chimake penipeni. Test yaikulu ndi kuchita proof the real identity, the inside identity of your Christianity, imene ikubwera kuti iza kupangeni test, kupanga proof kuti ngati muli mwana wa Mulungu. Now pamene muziza yankha kuti ngati muli mwana wa Mulungu chitani izi, muzasamalire, chifukwa ena azakutengerani ku mabwalo ndi kukakuuzani kuti iniyo ndi akhristu, pempherani ndende isweke. Authority yakuti ndende ingasweke ilipo, inachitika ndi Petro komanso Sila. Paulo ndi anzace anatulukapo ndende, koma otuma amene adzakutumeni pamene tikulowa m'mayesero muzasamalire naye, chifukwa boma la dziko lapansi lino lidzidzatituma kuti tichite proof za chikhristu chathu. Akazatigwira tizasamalire kwambiri. Iniyo ndi mkhristu, muli kuno sopano kuti ife tikakhulupirire kuti iniyo ndinu mwana wa Mulungu, tapempherani, tampempherereni usilikali nzatuyi. Mukumuona uye akusimphina ameneye wabinya polumpha zenje apo, tampempherere. Akugwira tu pamene popo, tampempherere. Tapempherereni yawo. The influ otuma kuti pempherani ndani? Kazi kumveka nkhani zimenezi. Amayinda bambo, ndinali ku nsalu, ndiye ndinali nyumba ya munthu, siku nsalu kokha, ndapanga zimenezi manyumba atatu. Tafika pa chakudya, anatipeza tikudya, Sola anatipeza tikucheza, abambo atulukira, mowa aledzera mowa, akununkha mowa, tabwera nawo pa tebuli. Inani mapitira amayi,
amuna wabwera mwabwera abusa zikoni wakufunani abusa ndimakufunani ndipempherere mwapasa kale transport asina pasa ndipempherere amayi chakudya we chabwera pa tebulo abambo abwera amene akunena kulamulira kuti abusa pempherani ati pa tebulo ati ndipemphera ati pempherani ine nangoti ndikapemphera wandituma kuti ndipempherei kachaso pa tebulo pemphererani chakudya abusa iwo basi Ambuye Yesu mzina la Yesu inu Yesu Kristu akukana kutumidwa kuchita chabwino kwa chochokera pakamwa pa Lucifer amafuna ndisewerese pansimapo ineyo andisevere juga pansima ndinakana nakala pe ngati zinana anabwereza kachiwiri amayi anaiwerenga anangoyamba kupemphera ndiwo Ambuye zina la Yesu tikudalisa chakudya chimenechi ame inenso ame sinapange nangoyamba kutema mbamu zanga natema mbamu zanga mbamu ya nambala 9 ndikuona mimba kuti ndakhuta ndati ndipaseni mazi ndimwere kumwa ndinachokapo kukakhala pamene ndakhala pabalaza panja sima ineyo ndinadya koma yosapempherera ine sinapange nawo ame chifukwa otuma nandikayikisa akulu chikuchokera pakachaso chimunthu mowa uligu pa tebulo abusa pempherani ndipempherere sima ayo ndituma kwakachaso ndi zabwino koma the influencer amene akutuma kuti ndichite chabwinocho ndi ndani kazi kumveka zimenezi kodi mumadziwa kuti ma demons amatha kuntuma munthu kuchitira zabwino kumachitira zabwino asikana wina wake basa chifundo kumamulipirira fees influencer amene akukutuma kuti umulipirire fees ndi ziwanda iweyo kuchita chabwino munthu ucha mpaka kuphunzira mpaka mayeso kuzakhonza koma iweyo unachita chabwino koma chabwino influencer amene ankakutuma ankayang'ana mmene structure ya mwana yayimira ndio unkathandiza ndicholinga chakuti mawa mwina ndikazapempha ndizakhala bwino so ndayi zina zabwino zambiri zimene anthu timapanga timakhala kuti watituma si mulungu ndi chabwino chimene sanatume mulungu ngakhale muchichite chimakhala kuti simunachite chabwino ngakhale pempherolo lili labwino kupempherera chakudya koma wakutuma ni akuchokera pa guwa la nsembe la jana izi milungu yakachaso ndi abwere pansima nakana kukana kakosoti kwa chipongwe pempherani inezi abusa pempherani inezi akaza wanango iyo ina pemphere Ambuye Yesu talisani nsima ameni inezi mena mamaliza ameni ndatema kale mbamu andichedwese yapa kudya basi chifukwa the influencer zimenezi makomo angapo zakhala zikuchitika pempherani uja wachipongwe pempherani uja wofuna kukunjoya ofuna kungokunjoya basi pempheranitu takayika maliro abambo anga tafika pamanda pemphera pe panga zawo ndi amazoni mwanayi ujeni mwanayi abambo aji mwanayi babambo wa mwana wawo ndi Kristu ndi busa amene apanga mwambo wawo wachi ujeni chawocho athana nazo zonse pomaliza kuti nanunso to abusa mutakupempherako pempherani nanu mupemphereko ati nane ndipemphereko nalinga kuti iyayi ndipempherako chani zatha basi mwaika bambwanga alowa manda apita pa chisilamu Allahu akbar basi taziyana nazo tizipita basi zathira pamenepo osandituma ine ndipemphere akunena kuti ndizayimba bwanji nyimbo ya ku Ziyoni mdziko la chilendo sono tampeza pano koma iyi mukayiwerenga gawo losirizira muona kuti pali mayeso amene Yesu akukumana nawo ku phiri amayinda bambo kuli ku phiri tsiku lina mudzachoka ku chipululu mudzalowa musite ndiye pali machimo amene amabwera kwa inu pa site level ndipo tikati ku phiri it's a site level mayeso apa site level tsopano muli pabwino
Tsopano muli pa mtendere, kodi mukuyesedwa motani? Ziwanda zimapanga transfer zikatuluka ukakhala kuchipululu ndikukakumana nanu pa ground ya pa chipululu, zingapite ku phiri ndikukakumana nanu pa phiri, ndiye muone kuti zili pa phiri. Akumuuza kuti ona town city level, mayesero a city level test, ndiye akumuuza kuti waona zigwese pansi. Ambiri mmene tatengedwa ndikuyikidwa pa city, mmene tatengedwa ndikuyikidwa pabwino, kumeneko ma demons aja ali konko chifukwa zimangosuntha kupita kukakhala phiri lina, phiri lija limangosuntha kukakhala malo ena. Now mapiri tikunena pamwamba panu, pa city panu, pa town panu, pa mtendere panu, mayeso ali komweko according to the city level yakuyesedwa kwanu. Ndero mmene zinthu zili pabwino, mutachoka pa chipululu mwapita kumeneko, mukupeza kobwa, mupeza kuti ziwanda zina zitathawa kumphawi zinakakhala kukamanga pa phiri. Ndiye Yesu anakakumana nazo, zoti zachokera kuchigwa kuchipululu zapita pa phiri. Yesu akupindanso pa phiri pomwepo, ndi pa phiri pamakhala mayesero ogwirizanaso ndi pa phiripo akumuonesa tauni. Nkadakhala kuti ndatopa, nkadati nlekere pamenepa, koma pakuti sindatope, akumuuza kuti ukwere pa phiri. Ndi anakwera pa phiri. Bible kuti Satana anamtengera iye, koma monsemo mmene amapita musayiwale verse number 1. Ndiye kuti tikapeza kuti pali akhristu mu levulo ya pamwamba ya pa city level akupanga survive ndi mulungu wawo ndi ndalama zawo, ndipo akutumikira mulungu ali bwinobwino, ndalamazo amadya under the influence of the Holy Spirit, amagula katundu under the influence of the Holy Spirit, amayenda mu mtenderero zakudya zimene amadya under the authority of the Holy Spirit. Ali mu city level koma they are little Christians, chifukwa iwowo akakhala kumeneko chimene amasamalira ndi authorized ndi ndani kuti achite chinthu chimene chocho. Amene wandipanga authorized kuti nditenge ndalama imene iyi ndigule ichi, nditenge ndalama imene iyi ndapasa wawo, amene wandipanga authorized ndi ndani? Amamvera authority yochokera kumwamba, zinthu zimene zili approved by God. The approver wa zinthu zawo ndi mulungu. The last signatory wa chakudya chawo, wa galimoto yawo, wa nyumba zawo zimene amanga ndi Yehova mulungu wakumwamba, amene anasainira kuti chichitike chinthuchi. Sana chichite mu influence ya matama, so that people should see dera limene ndikukhala lino kuti tribe si wamasewera. No. Ndiye kuti ndikuzipanga under the influence, the authority of Lucifer, zimene Yesu anakana vano. Inuyo ngati muli mwana wa mulungu, kodi mukuzichita zinthuzi kuti anthu adziwe kuti ndinu mwana wa mulungu? Mmene mukuyimbiramo mumangoyimba kuti anthu adziwe ngati muli mwana wa mulungu? Ueroda wampaka kampeni, ucheche eroda kukapangana kampeni, mukupangira kuti angodziwa kuti ndinu mwana wa mulungu? The influence yanu yakuti lero mubwereze, muwine, kapena mukhale first eroda wa lero mwakhala under the influence ya ndani? Ndi Lucifer, chifukwa mmatenga makobiri ndikumagayira ma elders kuti akakuvoteni ku council. The influencer ndi amene ali woopsa kwambiri pa chinthu chilichonse chimene mungafune kuchita. Ana mulungu, muzisamala kuti amene wakutumani kuti muchichite chinthu icho ndi ndani. Choncho ana mulungu, kuno kumusi chakumadzulo kwa boma la Dedza, chakulifidzi adimagi, ine mbale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali,
ndinali ndi chimenechi chimene ndimati ndigawanenso ndi abale ndi anzanga. Sindinabwere ku msonkhano koma ndinabwera kozacheza pokwanilisa mawu akuti wina anasiya nkhosa 99 nalondola imodzi. Ine kunoko ndimalondola imodzi, koma pozalondola imodzi ndapeza zina 14 zimene zaonesa chidwi. Tayenda nazo zimenezi mamawa, tazungulira nazo m'manda, taphunzira zaziliza kuti ndi chani, nanga kumtundu wa chichewa chiliza nchani, chidachoka kuti, timachikhulupirira ngati chani, nanga timasiyana bwanji ndi Ayuda. Tinaphunziranso mawawu ngakhale sitinapange rekodi kuti nchifukwa chani timayika m'manda anthu m'bokosi, zinayamba bwanji, nanga nchifukwa chani Ayuda sayika anthu m'bokosi. Kodi akhristu ndi Ayuda amasiyana bwanji? Tinapeza kuti kusiyana pakati pa chikhristu ndi chiyuda ndi kumene kunasiyanisanso nthawi nkhani ya mwambo wakayikidwe kamaliro, kuti ena aziyikidwa mu nsalu, ena aziyikidwa mu mbokosi. Ndi tinapeza kuti kuyikana mbokosi kukuchokera ku chikhristu, koma ku chikhristuku anakutenga ku milungu ya Agiriki. Milungu ya Agiriki imeneyi imatchedwa kuti lumenanzi kapena kuti lumenizi. Lumenizi ndi milungu imene inayamba kulimbikisa kusunga munthu m'bokosi. The Lumenizi ndi mulungu wa mamuna, koma mulungu wa mkazi Lumenius amene anayenda ndi miyambo mpaka nakukafika ku miyambo ya anthu achikuda. Ku Malawi kuno Lumenius mulungu wa mkaziyo anakatimenya ku mtundu wa chingoni kumene tidayamba kumayika maliro chomuthyola munthu kuti akhale chokhala. Kunyamata kwa njolomole mpaka tsiku limenelo. Amen.